No mas yog ib lub kiab. Hmoob. Hmoob na. Ob niag kuv nam kuv txiv tab tom yuav hnab nyob ntaus nplej. Lên mạng, lên mạng cho nó hay. Tab tom yog lub kiab lub khw. Xab na Hmoob na. Saib na, tab tom zoo kawg nkaus. Nyob rau cheeb tsam no mas txiv Hmoob txiv ntaus. No yog hluas nkauj. No yog lub kiab tab tom muas zaub. Ua dab tsi? Thaum twg tau. Tsis muaj, kuv tas tsis muaj ces koj tuaj tus nab koj mas no mas zoo na. Muaj, muaj ces. Lub khw no mas yog khw Hmoob ib yam na. Ces tej thaum ces yeej coob kawg nkaus li Hmoob. Tab sis tej thaum tsis muaj, tab sis tej thaum mas ua cas lub kiab no lub khw no ces twb muaj Hmoob tsis tu li ne. Pem lub mas kuj muaj dab muaj tseg tab sis lub no muaj ntau dua. Tab tom saib puas lob tib. Ôi, chết rồi. Chết rồi. No yog lub khw peb Hmoob tab tom tuaj coob kawg nkaus thiab. Saib Hmoob muag kuj dua li cas. Tus muag dab tsi los muaj, muag qais los muaj, muag zaub los muaj. No yog Hmoob muag na. Lub caij no yog lub caij tsis muaj zaub lawm mas sawv daws yuav zoo kawg nkaus li. Tab sis cov ua tau los yeej ua tau, tab sis cov ua tsis tau mas ua tsis tau. Cov teb cog tau pob kws thiaj li ua tau zaub na. Ces cov no thiaj yog nyob cov hav cog tau pob kws li ua tau zaub. Tab tom muag pob kws. No yog khaub dua Hmoob na. Ces Hmoob ces tab tom muag khaub dua ntawm no. Cov Hmoob no nyob rau puag Lauj Kais tuaj na. Nyob teem Lauj Kais tuaj. Muag khaub dua rau ntawm no. Ntawm cov no mus rau Lauj Kais mas kuj deb kawg nkaus tab sis nws muaj Hmoob txog qhov twg ces Hmoob li khaub dua yuav tuaj txog qhov ntawd. Saib txuas ntxiv no mus Hmoob tab tom tuaj coob kawg nkaus thiab. Tab tom nyob hnub koj mus saib mas nyob rau saum Puab Cuag na. Cov phooj ywg tom peb ces tab tom yuav qe no. Yuav dej haus. Hab ntau, hab ntau, hab ntau. Peb tus no mas keej kawg nkaus li, muab rau tes los txav tau los me txhob thaab lawm. Los de leej twg mas tu qhov tu vas vas xwb lawm. No ces tab tom yog lub sij hawm kaav kiab sawv ntxuv, quas khw sawv ntxuv na, ces Hmoob tab tom coob npaum li no lawm lauj. No peb Hmoob na, Hmoob mas coob tsis coob li lauj. Tab tom lom zem tshaj plaws li. Nyob rau teb chaws Nyab Laj na, lub chaw no yog nyob rau, muaj cuaj leej rau tus nej yuav pum rau tas ntawm no yog nyob rau xab Tus Kuas xab los sis nyob rau qhov chaw lub kab Tsoos Mis. Muaj peb cov Hmoob coob kawg nkaus hab, tab sis qhov tseeb tas qhov no mas peb yog Hmoob coob dua lwm lub kab na, peb yog Hmoob tuaj tag tsoo dua lub kab ntawm no los sis tuaj kis rau lub kab no ntau dua lwm qhov. Thaum sawv ntxov xwb. Ces sawv daws yeej tab tom tuaj yuav txhua yam rau ub rau no. Muaj Hmoob kawg nkaus. No ces yog tab tom yuav mus nqaij na. Kuv yuav saib yuav ib kis coj mus noj no tab sis mas xyov lauj. No mas kuv yuav tau thiab. Kim dhau lawm. Tab tom yuav nqaij no yog ib kis li coj mus ua tshav. Rất là chuẩn. 60.000 đi. Ôi, không có tiền. Cân hai. Không đủ tiền. Tab tom yuav piav ntawm no na. 20.000 thì khuyến mại một cái chứ. Bán cho ai khuyến mại thì gặp người chợ chả có đủ tiền mua túi bóng. Cái kia không tính đâu, tính là bán được hàng là được rồi. Nói giải thế thì đi chợ làm gì? Đi chợ chơi cho nó vui. Có mình. Thế thì ai nuôi con cho? Mình tự nuôi thôi mà. No tab tom txuj kev tsheb tab tom dhau dhau. No mas peb yam Hmoob, Hmoob Leeg hab Hmoob Dawb hab.